Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama. Dahito iti pagayam yu Jovi Dupais, aka Lady L. Sakbay man nga intay wayaan dagiti drama tayo, wenno ti drama tayo itangal daw, ipatangatang tayo pay dagiti kablaaw tayo iti tangatang. Umuna shout out para kini Sir June Martin Legaspi. Hi sir, magandang araw sa inyong lahat. Ayan po si Sir June Martin Legaspi ng DZRH. Siya po ay isang batikang dramatista ng Tagalog drama. Ayan po ang kanyang channel, nasa baba. Kung sino po ang gusto makakita kay Sir June Martin Legaspi, puntahan nyo lamang po ang kanyang channel, June Martin Legaspi. Shout out mat kini Jinky Manabeng, iti Singapore. Belated happy birthday friend, kunada ita ni Jenna. Happy listening kini Marilu Odlos, iti Hong Kong, at taga Itugon Benket. Shout out iti Lawa family, wano Lawa family, iti Bugyas, from Gretchen. Shout out iti Carmelo, kan Pedronan family, iti Apayao. Thank you Lady L, God bless you amin, kunana ditoy. Listening from Jane Carmelo, iti Bugay, Cagayan. Shout out kini Sheng iti Bayug Burgos, Ilocos Norte. Nagtawd dayta kini Precious Scarlett. Kastamo na shout out kini JP Pangusban. Sa wakas ma'am, nakita kan nga ora iti YouTube. More power and God bless, kunana ditoy. Pa-shout out naman po Lady L, avid listener po ninyo dito sa Gonzaga, Cagayan. More power to your program, from J.M. Sanchez. Kastamutan a shout out kini Lola Caridad Peralta Rolago, from Richard Mangupag, iti Santa Ana, Cagayan. Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa ang nakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kat kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat nagkapukin ni pagayam Rowena, iti probinsya, ti La Union. Ngam dahiti asurat kat mabalin anang ngaganan dagiti taduma,
Tanaibasa tayon, idi saan pa'y ama idram-drama dagiti surusurat, iti love letter. Kat ita, intay nga rod ikan biyag tuy padas ni Rowena. Kastoy man nga rod, ti surat na. Dear Lady L. Naimbag nga orasyon. Ilingad dakla kuman iti naga na Rowena, iti probinsya ti La Union. Naawis mo to'y rikna ka nagsurat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko kan ayat, ajak tupulos malipatan. Agtawa na kita ni itinasurok a 40, ngam to'y padas nga inak isalaysay, kat napasamak, idi balasang agpay. Kasto'y man tirugina, Lady L. Ne, nanang, da kayo matgayam. Wan, anak ko. Ay na. Ala, yagyo dagita imot yo, tas akong ti mangikabil iji kusina. At to'y anak. Ay na, ne, nagdagsan mo tanto inyagyo diti boarding ko. Wan atap no adamot abastom, anak ko. Impakaamuyo ko makanyak no umay kayo dito Manila tas sinabat kayo kumaiji bus terminal. Ay, nasaanin anak ko. Tamok mo't anabambanog ka man iti trabaho. Takanayon kang agpuy-puyat. Naiturong kumatan, nanang. Alang arudan, itugtugaw mon. Tasya kon ti agluto iti kanam. Tane, rimapis kan. Di kan samot mangmangan nga main. Haman mo't ananang. Awan ano baybay am ti bagim. Awan serbi ti bambanog mo ng agtrab-trabaho, anak ko. Diyak mo't baybay antibagik, nanang. Ay sos, awan mo't karga da iti kalderom. Saan kan samot amang mangan? Naanak itay iti chichirya, nanang. Ay na, sika talagang ubing. Malahag luto ak nga rodan, sakto mapan gumatang iti vitamins mo. Tapno saan kang agsakit iti kapapangan mo iti chichirya. Ala ni nanang. Nalabos sa talaga ti panang ipatagyo kanyak. Ne, anak, nasayata si Mangput kan. Kumusta nga iti trabaho? Ay, kastoy nanang. Urag tugtugaw lang ti trabaho. Makabanog latamot tapuyat ti kalaban. Anak, agawitan ijay La Union. Ta ijay kan nga agtrabaho. Kaasi ka laang dito'y Manila. Sana bale, tanapintas mo ti sweldo. Wan ang bagim mo ti madududug anak ko. Kabailak pa'y mo't nanang. Ay, wow! Nanang! Nagdalos ti namayan nyo diti boarding house ko. Nagbanglumot ti maangot ko. Nagluto ak iti paboritom ken nagdalusa kun tawan mo't la ti kukwaag. Ay, nagimnas at talaga ti pamatagti na. Love you, nanang. Love you mo't anak ko. Oh, adda kayat mo anya. Dito'y kayon Manila, nanang. Maikawak to manon agsubli kayo iji La Union. Ay, pirmi nga ayat ko tapno adda kadkadwam ko maditoy. Angam amumet ajak makapagbayag iti syudad. Kasla jak makaangangas no rumwarak. Tapasig aluglugan latan ti masabsabat kas kada makitkitak. Ken asok ti lugan ti malanglang abko iti ruwar. Nanang. Ken may sadyak mapanawan ni tatang mo ijay La Union. Tanagado ti trabaho ijay. Awan kadwa na ang mga sikaso kadagiti dingwen ken taltalon tayo. Uwan, nanang, maawata. Sana bale, tano mawaya anak. Kanayunag to ti agawid ijay La Union. Sisi, agawid kan? Wan kayat kun ti aginan na. Naimbag nga rutal daw ti duty tayo ita. Saan tayo aperme akasla nabugbog no malpas ti office hours. Agpasyerta pa yung mata. Kakaiso na nga aldaw ti duty tayo. Into night duty tayo manen, saan tayo tumanen ang makapasyara pulos. Oray, mapantalangi ti mall. Ay na, nakarkaro ang mabanugak no mapanak iti mall. Inton maminsan laangan, Mitch. Ha?
Kaya't ko talagang ti aginana. Ay, bilibak at talagan iti good girl mo. Basta umay kanto nga ron intun kasangay ko, ha? Ni, kaano nga minan day jay? Kita ang dati babae. Di na pa yan malagip ti kasangay ko. Bumakutak lang iti makatawan ko't nalipatan nan. Saan mat, sisi? Malagip kon. Intun Domingo day jayan. Ay, kunak no di mon malagip, tagpasugnudak kumankat. Ay, makaginawak pa iti kada tayo dito yung beach. Naimbaglakit din ta nagkasangay kay ta, sisi. Tano saan, adda ako mamanan ni boarding house ko amat maturog ita. Agaliwaksay kamot nga minsag paminsan, Saan anak ngamin ana irwam apumanasyar. Kayat ko ti agpupupok na awan tinapataga papanak. Lukas ta, napatagakan ka. Siyempre Si kangarod ti kasi nga dan agayam ko manipod nagtrabaho ako ni Manila. Oray siyak mo't, Sika tinagbalin akasingda nagayem ko, manipod nagtrabaho ak. Mala, umay kan. Mangan tayo pa'y. Madamdama akton amangan. Kaya't ko pa'y ti agpag na dito igid ti baybay. Nagmayat ngamin amatapyakan nagiti sakak iti agpaigid adaluyon. Agdigos ka nga minon, aglangoy kan. Ay, madamdaman ton. Kaya't ko pa'y ti agpag na. Sige nga rod. Umay kan to ijay cottage. Taasi-kaswag pa'y dagiti daduma sa nga ili. Okay, sisi. Asikasuwa mo dagiti sa nga ilim. Tamakaamu akon iti bagi. Ipapas ko ti agpag na dito igid ti baybay. Tanog subli kami manan iti Manila. Mabayagak to manan san to Ay! Oh my God, Rowena! Ay, hadamot gayam tao iti likodak. Pasensya ka, miss. Nakigtot ka magtangga po kanya. Kasano? Ti amo kat agmay sa akla ang amagmag na iti dayto apasat ti beach. Ngam, adamot gayam tao iti likodak. Pasensya ka na talaga, miss. Awan pinsar ko amang kigtot kan ka. Nairan na laeng anapaspas ti pandagnak dito igit ti baybay. Isa nakamakam ka. Ay, Uwan gayam, nakita ka kasarsarita may tayo ni Insan Mitch. Mabainak lang naman nga masyadag ka ta kayo itay. no kasta? Kasinsin mo ni Mitch? Kasta nga rod. Agkatrabahuan kan gayam ko ni Mitch. Kasta ka di. Siya gayam ni Ryan. Mabali na maamuan no niya ti madaydayaw anagan mo. Ha? Siyak ni Rowena. Nagpintas ba't ang tinagan mo? Kasbat lang iti kinapintas mo. Oo na yan apa sa blog. Kat italaan nagamamuta. Sana pa sa blog ti bagbagat. Tapod numat ngamin, Rowena. Mabalin ka dito makigidan kan ka nga agpag na dito igit ti baybay. Uwan day talagayam. Adumat lang ti agpag na dito'y saan unay nga adayo dito'y ayanta. Nasayaat mat, talagam amu kayo gayaman. Itay pa'y akayat kayam amu kini Ryan. Ngam, kanayon kamot ngamin nga umadayo, sisi. Kaya't ko ngamin talaga asulitan ti kaadak dito'y beach, sisi. Trabaho lat na kanayon ti sangsangwan ta no datay di syudad. Huwag nga rod. Naimbag nga rod, tas simuratak dito'y beach sinsan. Tano saan? Napalabas ko kumaday ti agundaway, amok ni Rowena. Ha? Talaga, Angam amuyo? Adaman madlaw ko kada kayo. Agkaing-ingas kayo. Anya? Ay, sika talaga, Mitch. Tilay bagbagam. Mayat nga rod, kasta insan. Kahit asawan, pogi ak, na nagpintas ni Rowena, akaing ingas ko. Uwan, Pogi ka mo ta talaga? Kanalabit, da kayo ti agkagasat, agkaing-ingas kayo. Ha? Sika talaga, Mitch. Tilay bagbagam. Kababain ka ni Ryan. Awan na nyaman na Rowena. Di kagdanag, ta nasing putak no nakaturog ak, no bilang tagkagasat ta.
Naangaw ka mo't gayam, Ryan. Uy, kasta ka no tirugurugi na. Ha? Sutil. Hay. Nagmayat ang ilad, kalpasan tinagmalmalam akadami di beach. Na-refresh matlaang ti utot ko. Kasapulan at talaga ti panagaliwak sa isag paminsan. Ni, sino nga ti umawag? Sapay maturog ako man. Kabarbarumot na ito ang number. Hello? Hello, Rowena. Good evening. Sino da ito eh? Wan gayam, ni Ryan da ito eh. Inalak ti number mo kininsan Mitch. Anya? Ay, sorry. Jack na ilasin ti timot mo. Tay-tay laang mat anak kasasao ka. Okay lang. Ngam siyak. Jack pulos malipatan ti timek kan langam. Ha? Pasensya ka, no, nadisturbo ka. Kahit ko lang amang agtitimak mo, sakbay maturugak. Good night, Rowena. Good night. Kaslawan lang kanyak ti pannakamamok kini Ryan, Lady L. Aging gaakanayon matan ti yaawag, kan panangsukon na kanyak iti trabaho. Naglabas nga rod ti aldaw, kat nagdatonan kanyak. Ininot nga rod anatin nagtirik na kankwana, tanasingpat, kan talaga a gentleman. Nakitak no kasano ti panang respeto na iti babae. Aging ga naglabas ti aldaw, kat inaklon kon ti panagayat ni Ryan. Kat. Sisi, ada ni Ryan di tarwar. Ni, kunak man no da trabaho na ita. Ay kat nalpasan Isungarod asukunan na kan. Saan mabamban nog dadya kasinsin mo? Imbes nga agawi dun, tapno makainanamot dun. Kasta nga rod mo ti panagayat na kan ka. Sana makatal na doon di nakamakita iti may sangal daw. Sika talaga. Talaga amat. Nasingput dadya kasinsin ko sisi. May kadwa ka lang nga nagbalin anobya na, sipod pa'y idi. Nagbreak da lang iti muna anobya na. Ta insukat iti sabali iti sigod anobya na. Ha? Ay, pasensya kan ha? Dahil iti mat adila. Jack malaplapdan no may galis. Okay lang. Naistorya mo't lang ni Ryan day ta kanya. Tanagdamdamag iti may papan iti naglablabasan anobya na. Katagpada kayo mo't iti istorya. Iso adi mo isuksukat ni insan ko ha? Tanapud no at talaga kan kadayjay, sisi. Nagkuna ngamin nga isukat ko kat nagsingpet a tao. Thanks, sisi. Sige nga Rudan, umuna ako na rumwar. Amang natagtakanan dayjay. Sana matagtagan dayjay. Talav na, ti urayon na. Jack, amukan ka. Itay pa'y nagsangsangot at dito restaurant. Ngam di ka pulos matagtagari. Madlaw kasla na unag ti pampanunutam. Anya ti mapaspasamak kan ka. Rowena. Adda ka di parikot mo? Kwa. Jack lang mo, no, kasano nga ibagakan ka. Anya nga minday ta. Sabi ko matamawatan na. Kasano ko maamaawatan ka no di mo mat ibaga kanyak. Anya nga minday ta. Rowena. Sige, ibaga mo no anyaman day ta. Nakasagana ak adumngag. Rowena, nag-resign ako niti trabaho. Ne, apay nag-resign ka kat napintas mo ti trabaho. Ada pari ko titi opisina mi. Kat amang ano iti sanyag bayag, kat agsaran. Iso nga inununa akon. Anya? Apag isumat nginawagan ng official ti AFP kabagyak. Amuna nga nasipod pa idi. Kahit kung ti sumrag iti army. Kat apag isumat amadama ti recruiting ita. Kaya't masapol ang mapanak iti gamu Isabela. No kasta?
Panawan na kun dito Manila. Mawatan na ko, Rowena. Trabaho mo timapan ko aramidan. Kan may isa, para matlang katatada ito'y. Idagbalin na pamilyata. Kan amumat, nga dapat ti papadala kakabsat ko. Sana mabalin na mabakante ako iti trabaho. Awan mabalin ko, Ryan. Alangan mo tasyak ti agbalin at tubang iti arapaap mo asumrok iti AFP. Kan may sa arapaap mo dayta. Nang runa kat adapay kabsat mo amang namnamakan ka. Rowena, No anyaman ti kayat mo nga aramidan iti biyag. Aramidam lata. Di kagda nagtaddaak lata kanayon iti likudam amang suportakan ka. agyaman na kitikin naman nakawat mo, Rowena. Gaputa nagsingpot ka matrayan. Sapay la kumata matungpal mo dagiti arapaap mo. Kat di nakto ko maliplipatan. Iti ka naman, di kan tupulos malipatan. Agtalinad ka diti pusok iti sa di naman apakaisadsada. Insan, di kagsapsapol iti sabali a babae iti papan mo ijay gamu Ninsan met, kasanong agsapulak iti sa bali a babae jay kat ada diti Manila tinobyak. Ibagbagak lang anya nga iti amok. Mga numakalipat ka iti papan mo ijay Isabela. Sana kakasta, insan. Amom dayta. Sa bagay, good boy ka insan. Iso apatya ka na talagad ni Rowena agayim ko kan ka. Pakibambantay mo kuman ni Rowena, itikawan ko, ha? Di kagda nakinsan. Nasing patakaskan ka ni Rowena. Iso amang namnama ka nga rod. Asikala ang tilalaki iti biyag na. Bayat ti kaadam iti adayo. Rowena, mapanakon. Ryan, talaga ka di adikan malakdan? Kunagman no nagkinawatan tan may papaniti day tabanag. Maikawak lang amin. Di kagdanag, tanamay ka na kiti kundaway. Awagan ka dagos ng red dakon iti training. Promise mo dayta ha? Wen, ngamsan ko magsaksakit tinagam mo, ha? No dadagiti kundaway asan ka maawagan. Amumutan ti papanak. Sigurado ana ingat day jay. Wen, basta agan-an nagkakanayon, Ryan. Sige nga rod, mapanakon. Awagan ka dagos no makatanon ako ni Isabela. Hoy, saan ka man na matagtagari Rowena? Umay kan mapanta nagbiryanda. Si Kalatan Mitch, sa anak pa mabisin. Awan ganas ko rumor dito office. Anya, napanlang ijay Isabela ni Insan Ryan, nagbalin ka na kasta. Ha? Hoy, imbilin ni Insan Ryan asaan ka kano abaybayan. Bayat ti kadda na iti adayo. Isung umay kakit din, intag miryandan. Maikawak lang iti kaadanan iti adayo. Di kagda nagsisi. Training tinapanan ni Insan Ryan. Isa adi kang artaglidliday. Be happy. Tapno happy mo't ni Insan iti training na. Naglabas nga rod ti aldaw. Aging gaan nakastrak iti serbisyo ni Ryan, Lady L. Kat na idistino ijay Mindanao. Diyak kumapalubusan iti ipapan na ijay. Ngam asino ako maakumontra iti awag ti serbisyo asinapataan na. Impas nagkungarot ti nagtrabaho, tapno saan na kamaikawala unay iti kaadda ni Ryan iti trabaho. Nagtultuloy nga rod ti relasyon mi, nupay, long distance relationship ti status mi. Naglabas nga rod ti upat atawan, kat upat atawan na matan iti serbisyo, Lady L. Kat iti may sangal daw, inawagan na ti kaayan ayat ko. Hello, Ryan? Hello, Rowena. Kumusta kan? Nasaya at lata Si Kangay, kumusta kan? Kastoy, umang-angas akpailaeng, kasi na po Diyos. Ryan, Wen gayam,
Makawag na mga laki ti bakasyon ko, ta dumanon kamin. Ha? Urayam ti panagawid ko, ha? Duangal daw sakbay ti kasangay mo, agkita tanto ni Gilonyon, inton dumanon kami. Sigurado ka kadi? Amang ano saan kanto manon ang matuloy, akas itinapaspasama kiti kalabas. Basta mga laki ti bakasyon ko, padaanam ti panagawid ko, ha? Sige nga Rod, mga lakmat iti-leave ko iti trabaho, sakbay ti panagbakasyon mo. Taurayan kanto laangan ijay laun yun. Oy, sisi asidag samot ng tilong table. Kunamot ni Ryan nga agbakasyon, duangal daw sakbay ti kasangay ko. Oy, saan nga rudan ang malapdan tilong table? Ano kasta? Sa bagay, nabayag mo ti relasyon nyo iti kasinsin ko. Bilibak nga rod iti kina-faithful kan kina-loyal yo iti tunggal maysa. Kasta talaga ti agin inayat itinapudno, sisi. Saanin ang malapdan ti panagbalintang agipag? Well nga Rod, no choice. Iso nga ano san kantulatan nga agbalin nga ipag ko, sisi. Che, uray sakmat ano san kantong agbalin nga ipag ko? Ano niya? Anak, nagasaganan ti amin iti itadanon darayan. Wan tatang, Sigurado nga grubrubwat metenday jay iti panagbiyahe na nga umay dito'y Luzon. wan takuna na adumanon da, duwa nga aldaw sakbay ti kasangay ko. Ala nga rod, padaanan tayo ti isasangpet da iti aldaw ako na adumanon da. Mabit lang tatang, ni Ryan ti umawawag. Ala nga roden, sungbata maun, amangan nun na patagmet ti ibagana. Hello, Ryan? Hello, Rowena. Oh, ayan mon. Nagrobot ka din? Adakan dito'y Luzon? Sorry, Rowena. Ngam saan nakapinalubusan ti opisyal ko, ta demission me. Anya? Karim nga gawid ka. Sorry, ngam... Kasi ti sigon. Second priority aklatakan ka. Sa nabalay, ta... Sige, asikasumlatan ti trabahom. Bye. Di naman nun matungpal. Taadda ka nun misyon da. Anya! Sige tatang, mapana kun iti silid ko. Ni manan Ryan ti umawawag. Makauman ti kanayon amang namnama iti Karina adi na tungtung talan. Aguma nga umawag, ngamjak sungsung-batan. Rowena! Rumor kandita silid mo, anak ko! Mangantayon! Uwan tatang, umaya kon! Rowena, anya daytan. Apay adi mo sungsungbatan ti awag mo. Ring-aring ti cellphone mo anak ko. Bayan nyo nga aguma day tayo mauawag, nana. Apay ngamin aya adi mo sungsungbatan. Nana. Siyak man laangan ti mangsong batap no agsardengan. Ay, saan tatang? Ni Ryan day ta. Nay, nagsardengan nga mauawag. Ay, kaasimot jay tao. Kasano? Kat saan manan ang makaawid? Anak ko, nalipatam sa mutan a soldado di kaayan ayat mau. Saan na ako kwati oras na? Tatang. Maawatam ko no adda dagiti gundaway adi na matungpal dagiti Karina. Sa nabalay, ta saan met amay may sa ti aldaw. Sigurado bumawin tumit laeng dayjay. Basta, nasakit tinakam ko kankwana. Saan la kuman ang nagkarkari, no di na matla kabailan atong palon. Nagsarita kayo ka din kini Ryan. Di na kon inawawagan nanang.
Nalabit nga awagan nak dahil inton bigat takasangay kon. Nauma siguro nga umawawag ka. Iso adi na kan inawawagan. Papapasan nak siguro Tadyak sinungsungbatan dagiti awag na iti may sangal daw. Wan angem saan mat nga aramid ni Ryan timang papaskan ka, san aya? Ha? Uwan. Never pinapasan nak ni Ryan. Iso ti kanayon ang mga ayo kanyak no dasan mi anag kinaawatan. Ay sus anak ko, amang ano na umamutan kat di na kan awagan apulos. Sapay nagsingput day di abaro. Ha? Imposible nanang. Ay ayatan nak ni Ryan. Iso apatsak. Awagan nak to inton bigat, takasangay ko. Apay ngay. Aldawan. Ngam din akmat laawagan nun ni Ryan. Papapasan nak ka di ngaging gaita. Awan ka di karbangak agpasugnod. No da karina di na matungpal. Di naman lama isa parmutan ti agtek sa mga kablaw kanya kiti kasangay ko. Kat di na lang arodon na tungpal ti karina kanyak. Rowena, rumwar ka na dito sa led mo. Adan dagiti sa nga ilimiti kasangay mo anak ko. Uwan nanang. Rumara kon. Malangarod, sumarunukan ijay salas anak. Ryan, umawag ka mutin kailiw kan. Di na pa'y replyan mo't dagiti text ko kuan. Mga no isunti umawawag. Nimot gaya, Mitch. Hello, Sisi? Sisi. Sisi? Apa yan? Awanan. Rowena. Saan ka maawatan? Anya ka din ti bagbagam. Awanan ni Ryan ang kasinsin ko. May sakadagiti kiya. Wano, killed in action iti operation da ijay sulu. Anya? Sana puno da ita, Mitch. Ibagam sana puno da ita ngay bagbagam. Day na ti puno, Rowena. Awanan ti kasinsin ko. Sana puno da ita, Mitch. Sana natay ti kaya layat ko. Ryan! Ryan, nagsaur ka. Tunggal ka sa angay ko. No saan ka makabakasyon? Awagan nak. Wano teksan nak tapno kablaawan nak. Ngam ita. Jagaya man pulos mauray ti awag kan text mo. Tabangkay mo matandikit kita. Ryan, I'm sorry. I'm so sorry. Nadyak sinagsangbatan dagiti awag mo. Sakmay ti papanya iti operation nyo. Kuma, nangagkumay ti timag mo iti maudyagong damay. Na sana pasugnod tinagkari iti barukong ko. Kuma, inawawat ko latan ti sitwasyon kan trabaho. Kuma, saan ka pinapapasan? Kuma, impariknaklatan ti kinapatag mo kanyag. Kuma, anjak pinagari ti pride ko.
Tapno nakasarsarita ka pa'y sakbay ti kastoya nagbanagam. Nagsakit, Ryan. Nagbayag ti relasyon ta. Ang kastoy nagayam ti pagtungpanan ti amin. Miss Rowena Chavez? Oo, sir. Siya nga ron. Pasensya ka no'y nasitgan ka, ma'am. Siya gayam ni Corporal Greg Velasco. Badi-badik ni Ryan ni Mindanao. Anya? Awatam ko madaytoy. Apay na ita kahita. Para kada kayo dayta, ma'am. Itad ko man ni Ryan daytakan ka. Iti pa nagbakasyon na asaan anatuloy. Sing-sing. Engagement ring dayta, ma'am. Kadwanak pa ang gatang iti dayta. Para kan ka. Ryan. Anyan dahil nagbampanagan ti amin. Imbes nga isuot mo kanyak na ito asing-sing ka nagitiramay ko. Saan man? Takit kitaan kalangan itay ti o nagtilungan mo. Imbes na naragsak ti panagkapos ko iti purahaw. Nugaldawan ko matikalay sata. Angam saan? Ta nakakawasak nagpaiso itay ti purahaw. Para iti panakalamay mo. Nagsam na itaya pagtag. Takurang ti panagarupos ng itilwak. Tapno lamagan ti barukong ko. Gapoy ti sa mamarikrik nag. Iti ipupusay mo. Nagbayag ana iliw-liwag ko ti petat nga ipupusay ti kaayan ayat ko, Lady L. Dayjayan ti kasauman apasamak, adimtang itibiyag ko. Kanayo na bagbagaan, kan kasarsarita dakdag iti dadakkel kan gagayem ko, tanakita dati pan nakaidagal ko. Gapu iti dayjay anagladingit apagtang. Aginggang ininot anaaklon ko ti amin, gapu tauran niya pa iti ar-aramitek, saanen nga agsubli iti kaano man ni Ryan. Kat awan ti sabali ang makatulong iti bagik, no di siyak madlaan. Ita, adon atawan tinapalabas, manipod idinapukaw ni Ryan iti biyag ko. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman akuna iti anos yu anang ibasa, kan nangi drama dito'y padas ko kan ayan. Tuy pagayam mo, Rowena. Ababalang tibiyag, tapno sakit tinakam ti pagarian iti kaungkan. Bayat ngumang anges tayo, kan bayat nga itultulok tinamarswa, nga agpitik ti puso tayo, di tay kuma itulok a pride, wenno sakit tinakam ti agari iti kaungkan tayo. Ta saan tayo nga mo, no aginggat kaano ti panagtalinaed tayo dito'y rabaw ti daga.
Tunggal gundaway kuma, wano kanito ama ipaay kada tayo, kat ipakita, kan iparik na tayo ti pamatag tayo, iti oray asino. Tatibiyag kat kaslaasok, apagbit lang at umpuar, kat apagdarik matmat, ama pukaw. Santiago 4, iti versikulo 14. Idinto adi kay ammo ti maaramid inton bigat. Taan niya ti biyagyo? Pudno akas lamay sa nga alibungabong nga iti apagbiit agparang katagpukaw. Alakas San Rowena, katagya manakiting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Manipo di ti pluma ni Jovi Dupais kan iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!